Chulai ni vah nin aban le achung langa khu, mun ni mun thum kisan a lai chong chu kan vahsah ni. Tua hi, hichan gei hi apha ahitai. Chan khat le khu doh vah ding ahitai ti. Kapna ban chu chulai mun khat. Chulai vah vah lai je. Achung langa khu. Lai hi khat. Let dan dan chu, kitamsah dan dan chu. Chunglang peh chan gei a. Chunglang peh a hoi nalai. Kisa tam e. Naosen. Chi, chi, zote, zote. Seven chan ha. Seven chan bou nasim doh. Chunglanga ho khu la, chita. Seven chan gei nasim doh ha. Insung. Neo cha cha. Pakai hatnan ei pu jing tahen. Le nao cham dilin Christan eipi una tong u te. Pah banga i hinkho amo kahse. Pakai lungset twikhang len gin tobang. Chai tabang vang. Insung a ka ho hi iti ti ham. Insung a ka ho hi iti ti hi. Lai hi. Chi hi hi a. Dai. Kani ni. Kani ni hello dance. Chi ka khat hi. La pat ve sang a. Hichi hi. Hichi ka khat na hi. I lutna le. Chi hi. Ti hi hi ja. Chilai hi. Lutmatna um kit na. Chilai hi gas tunna ding tabang a khu. Aneo khat na. Dai um chu. Abana chilai hi. Hichi in chu ati bep mama chu hi pei pei na. Ka khat khat tina dan hi. Ban te le ban ka khat na jong hi. Chutabang ma hi jong ke ke. Kibang jou ke hi. Lai ki khat in. Tai lutna le. Ka khat um a. Tai lut kit na le. Chu ka khat khat de. Neo cha cha hi. Chia maya pa hi a. Hichi ta kahin vetsah pen hi. Hichi in pen hi atamang hichi tabang bang khat mama chu um kit. Kani ni. Kibol chilai hi tia hi. Kisem nailou. Aphenga chilang ajon tabang ahi. Anjo a kan vetsah pen jong chu tabang mama chu. Aka. Kihom ana. Khat khat na. Ka aneo cha cha ni chu khat chu room khat chu. Chapsang le common room kibol chu tabang khat na hi. Bol u hi. Chi hi. Hichi room khat hi. Hichi ti khat na hi. Mun ni ni kani ni ahom u tina hi. Thil. Kisahna ding thil kichai lou lai. Thil abang ding ho, khat ding ho. Chun upang ka kiti tam dan dan chu. Chulai in zone ni bou lai vang a le na ni. In tam tah khat in. Chung langa khu atam jo chei tabang ta. Chung langa khu ka na.